Ngeliatin gua loh. Nih, dia nih. Gua telan dari kaki. Orang sepak nih, jagoan nih. Lo tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh, Mandarita kayak orang Sulawesi aja. Nih, gua lagi banyak pikiran. Ngerampok udah banyak yang pada jaga. Benar. Lo tahu si Kilap, anak si Adul, Tuh, tempo buron di lautan kidul. Pikirannya ini hari lagi amburadul. Mikirin bini, palanya gundul. Banyak pikiran. Hah? Banyak pikiran. Banyak pikiran kali rencana. Orang seplak ini jagoan ini. Orang seplak Bogor. Rumahnya tuh yang ada kalenan tuh, yang ada jembatan papan tuh. Nah, wis rencana itu mah Pak Haji saya. Udah mati bini gua. Mati. Sakit gundul palanya. Gua obatin daun pepacingan nggak hidup juga, mati. 17 tanggal 2 besok. Sedang. Gua mau sekolahin ke negara kanguru. Negara kanguru di mana? Lu mana tahu, lu kelemo aja keder lu. Oh, kali. Sono di Australia. Oh, Australia. Ngambil S1. Oh, S1 ya. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ambil S3 kan? Enggak, dagang es. Tukang cendol kali. Cakep anak gua. Iya, gua udah ngambil ke bapakmu. Waduh. Itu anak gua terapin pelet di jidat. Banyak banget demenannya itu anak. Cakep. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya cakep. Waduh, siapa ya? Lagi gua demen, lagi emaknya bunting 7 bulan. Iya. Ngidamnya pengen deketin Meng. Oh. Mari, mari, mari. Cak. Wah. Ngapain di dalam? Nong pengen makan nggak ada berasnya, Pak. Anak gua pada monyong amat. Hei. Apanya yang monyong? Nggak tahu. Hei. Di belakang monyong, di depan monyong. Emaknya ini lagi waktu dia ngidam 7 bulan. Iya. Gua di penjara. Oh. Emang kalau gua ada di luar ya gua tuain nggak begini nih anak. Nong, Pak, udah jangan nangis. Emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang babakan asem. Emang bapak masih laku? Ya bapak mah kayak emas 24 karat, Nong. Ya Allah. Iya, Nong. Pak, Iya. Bapak. Kenapa? Nong tadi disuruh pulang sekolah, Bapak. Kenapa? Lu berebut pacar lo? Masih sekolah udah pacaran? Bukan, Bapak. Nggak boleh, masih sekolah nggak boleh pacaran. Bukan pacaran, Pak. Nong belum bayaran. Belum bayaran? Iya, disuruh pulang sama gurunya, Pak. Ngebon aja lu, apa ngebon? Ngutang. Bayaran mah nggak boleh ngutang, Bapak. Jadi guru lagi bayaran? Iya. Lu nggak bilangin bapak gua jagoan? Iya, Bapak udah dibilangin, tapi tetap suruh bayar, Pak. Suruh bayar? Heeh. Jadi kalau nggak bayar lu nggak diajarin? Nong disetrap, suruh berdiri, Bapak. Oh, mending kalau nggak ditaruh di WC mah mending. Belum bayaran anak gua. Kesian amat ya. Gua jadi nggak mentega melihatnya. Mendingan kepo. Guru lu laki perempuan, Nong? Perempuan, Pak. Bilangin sama guru ntar bulan 3 bapak bayar. Oh, tenang, Neng. Bulan 3, Pak. Januari, Februari, Maret, Pak. Bulan 3. Udah bener itu. Bulan 3, Januari, Februari, Maret. Bulan Maret, bulan 3. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Iya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Pengen nunggu punduk juga nggak ada itu. Aduh, anak. Udah jangan mikirin. Orang tua memang malu udah nggak ada, susah. Bantuin bapak usaha. Justru itu, Bapak. Nong pengen kerja aja ya, Pak. Oh, mau kerja lo? Iya, Pak. Kerja di pabrik kaleng mau kaleng. Terus ngapain? Monyong-monyongin kaleng. Jadi kalau ada kayak ikan payus. Udah jangan. Bapak, Nung pengen jualan yang enteng-enteng gitu, Pak. Yang ringan. Kerupuk, jualan kerupuk no. Bukan, Pak. Jualan apa? Yang lagi laku keras, Pak. Oh, Jualan kacang, Pak. Nah, bener jualan nih. kacang. Heeh. Oh, dia mah bisa ditenteng. Iya, Pak. Kacangnya kira rebus apa kacang garing? Ada kacang kering, ada kacang basah. Lu mau dagangnya? Kacang basah, Pak. Tuh, Kacang basah emang ada. Kacang kering, kacang basah, ada tiga macam. Kacang demek nih yang mahal, kacang demek nih. Oh. 60 seliter. Jadi mau dagang kacang basah dong. Iya, Pak. Jangan-jangan. Mendingan kalau dagang kacang basah mah bapak aja yang bayarin. Emang masih doyan. Udah dong. Atuh, Bapak. Kalau nggak boleh jualan kacang, mendingan Nung pengen jadi biduan aja, Pak lah. Nah, bener itu, bener. Bener. Oh, biduan mah nggak ada modalnya. Enak, Pak. Ngambilin duit gitu, Pak. Ih, najis. Nah, emang kenapa itu? Gua demen gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Biduan mah tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain diambil. Tetangga gua demen sama biduan. Iya. Bebeknya 600 habis. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer 20 tinggal 20 ketahuan sama bininya. Ribut pagarnya sampai pada jeblang. Biduan mah katakanlah perampok secara halus. Mukanya sih bagus tapi hatinya kejam. Ya udah, Bapak. Kalau Nung nggak boleh jadi biduan, Nung pengen pinter ngaji, Pak. Ngaji. Oh. Bener juga ini anak. Iya, Pak. Bagus itu. Jadi lu mau sekolah di madrasah? Nung pengen mondok, Bapak. Mondok? Yang pakai jilbab? Iya, Pak. Pesantren? Heeh. Gimana ada pesantren yang bagus? Pesantren sekarang banyak udah. Oh. Di Gili Miring tuh. Di AIP juga belah sono ada tuh. Di Sungai Tahang ada Pondok Jagung tuh. Oh. Jadi banyak anak muridnya, yang banyak anak muridnya di mana coba? Di Pondok Jagung. Oh, pondok, aduh jangan dong. Itu bukan pesantren. Itu apa, Pak? Itu tempat orang benerin busi motor. Kalau udah nggak ada apinya dibawa ke situ. Jadi di tesnya udah nggak berebet dong. Iya dah. Masa iya anak gua mau dibawa ke situ? Jangan. Itu tempat orang benerin busi motor. Oh, gitu ya, Pak? Iya. Atuh Nung mau jadi apa tuh, Bapak? Iya. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu apa, Pak? Rodon jepret payung sendok sendol sama sendok sayur. Begitu dipukul di atas siram di laut. Timbul di kebun. Hijau. Iya, pakai nyayur. Kemari. Ya, Pak. Anak laki perempuan sampai Diajarin apa nih anak? gua mau ajarin pukul. Lihatin mata nih, mata lo lihat. Lihat. Ya, Pak. Bapak boleh dikata dikenal dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Anak abang digigit. Jurus yang bapak belajarin dong. Bapak puasa 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Goreng itu mah. Uduk nggak ada daun salamnya, Pak. Dimakan. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Coba bapak lihat jurus. Ya, Pak. Ayo, coba. Itu modalnya udah ada ya. Ah, pengantinnya pecahan kamar. Kan Bapak yang ngajarin. Ya tapi jurus jangan dibangunkan begitu. Membangunkan bulu roma. Coba sekali lagi belah mari. Lah mana, Pak? Belah mari ya dikit. Ya, 1, 2, 3. Diam, jangan berubah. Ya, Pak. Jangan ketawa kalau diajarin orang tua. Dia kira gua pacar sih. Ya. Tangannya melempem ini anak. Yang atas keriting, emaknya si bedongnya pakai keraras. Bedong anak pakai bujur, jadi tangan udah pada keriting, perut nggak jembluk. Ada temen gua no, anak pangkalan perutnya jembluk. Ya, gara-gara bedongnya pakai keraras tuh. Bapak boleh megang tangan dulu dong? Ya. Boleh nggak ya, Pak? Boleh. Jangan, Pak. luar nggak boleh megang. Mati baba bisa melotot. Baba boleh kali. Boleh Pak, dikit aja Pak. Udah mengetes aja air mata. Boleh kali ya dong ya. Apa aja Pak? Satu dua iya. Ketek lu bau jengkol. Ah, jengkol ditaruh di ketek lu. Tarik. Bukannya kelek. Bagus. Tangan tapi kaki kurang. Kurang apa Pak? Kurang lebar. Dilebarin Pak. Tapi di situ ada barang terlarang. Itu mungkin banyak benang kusut di situ. Itu benang susah diberesin. Bapak boleh lebarin kaki lo. Boleh Pak. Satu dua iya. Ih, kenapa itu? Bapak. Oh kampret kebakar. Ih, lo ada kampret di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh, bawa sarang. Iya, sebab itu sawang doang. Ya itu sebetulnya bukan sarang kampret. Apa itu? Sarangnya pahlawan dari Goa Selarong. Kalau ditembak sama musuh ngumpet di situ. Oh, betah dah dia. Iya, betah dah nggak ketembak dah dia. Tarik. Anggora. Ya Pak. Lu nama meng lo. Pak. Hmm? Atau kucing mah bulunya banyak. Nama kan bulunya belum banyak Pak. Oh, jadi kucing mah bulunya banyak. Iya. Lu Enggak ada Pak. Lu itu udah, yang tajam apa? Udah cempak begitu. Tempat begitu. Begini Anggora. Ya Pak. Bapak punya teman banyak. Kalau dia datang ntar lu terima. Bilangin bapak di belakang lagi nyemprotin ayam. Ya Pak. Lu tungguin di luar ya, Nong. Ya Pak. Bapak masuk dulu. Dreo. Rumahnya masih yang dulu kayaknya ya. Cuman gua tahu tuh ada pohon gedenya. Ada nggak orangnya nih? Nego! Woi, Waalaikumsalam. Dok, sini lu. Gua baru melihat wajah secantik begini. Atau lu masa yang ngusap-ngusap di gua? Lu nggak ngeliat ada gue di belakang? Gua ngeliat lu di belakang. Kenapa lu ngecoprak sendirian? Gua mau nanya, lu nih cakep-cakep ada di hutan nih, lu siapa? Lu belum kenal siapa gue? Lo gua belum tahu. Kenalin gue. Iya. Naro lilin di atas lap. Kenalin gue anak Bang Kilap. Dia anak Bang Kilap rupanya. Gue nanya. Lu nanya. Lu bertanya-tanya. Gua kagak nanya. Jadi lu anak Bang Kilap? Lu nanya juga. Ya gua nanya, siapa sadar? Bener lu anak Bang Kilap? Benar, gue anak Bang Kilap. Ada perlu apa lu mau nemuin babe gue? Kan anak Bang Kilap pantas ya. Kalau diperkosa menggenggam pacul enak. Gua tahu Bang Kilap anaknya, pacarnya banyak. Suka nyiksa pacarnya. Pacar suruh beli tisu basah. Ketawa. Apa lu ketawa? Ngerasa kali. Iya, udah nggak ada jalannya ribet, rumput doang, suruh beli tisu basah. Lu bisa diam gak mulutnya? Lah gua bisa. Ya, tapi Lu jangan bongkar rahasia gue dong. Ya tapi kan gua sekedar tahu. Kalau memang lu anak pengkilap, ada. Lu mau ketemu bapak gue? Gua pengen ketemu. Mau ngapain? Ada perlu apa? Ada perlu sangat penting. Kalau lu mau ketemu bapak gue, lawan dulu gue. Oh jadi kalau misal gua pengen ketemu bapak lu, gua harus melangkahkan lu dulu. Lu yang harus ngadepin gua. Ya, Wah, kebeneran. lawan gue. Jangan banyak ngomong. Lawan, nih. pakai celana dalam lagi. Anggora, Iya Bapak. Tungguin bapak ya, Nong. Iya Pak. Itu anak, aduh, biar dia begitu ke hidungnya doang yang pelesek itu anak. Anggora, tungguin bapak ya, Nong. Iya. Kata gua mau terbang atau pegangan yang penting terletak kurang gua. Ini anak datang lagi nih. Ngapain lo takut lawan gue? Gua bukannya takut, lu yang PA. Lah gua ngadu, lu ajak ngubang aja mau gua ke Bedi. Lah, lo yang lari. Gue udah pasang kuda-kuda, lu malah lari kabur. Ini anak PA, ini anak. Ayo, lu berani? Gua pasti berani. Di sini. Oke. Lari lagi. Aku. Anak jagoan, mantap terus. Awas. Iya. Ya, ya. Iya, dia intip, Bapak. Ngintip berapa kali, Nong? Dua kali, Bapak. Coba bapak lihat. Ah, menjana. Lu kedua kali, Nong. Dua kali, Bapak, sampai berasa, Bang. Iya, itu anak. Coba bapak andain. Biar jelas nih Aden. Ya, TKP, Nong. Di mana itu kejadiannya perempuan rambutnya kelibet motor? Gila. Anak ini dia aja rencana. Habis diintipnya dipaksa, Bang. Mana dia temannya, Nong? Ah, sini muka berantakan. Masuk, ada tamu. Balik. Putus, Nong, jempolnya putus. Itu kerugetan apaan? Coba lihat jempolnya, coba ada nggak? Masih ada nggak jempol lo? Ada itu. Masih ada. Oh, itu mah yang kerugetan pentil bebek kali. Temen bapak, Nong, tungguin. Bapak. Tunduk. Emang gua Messi. Messi juara dunia. Bola gua. Hei, kemiri, kemiri, kemiri. Bawah, bawah, bawah. Lu teman babe gue. Lu ngomong dong dari tadi. Lu nanya. Gua bukan temen babe lu. Ini mah perempuan sial. Pelan-pelan ngomongnya. Kalau ngomong sama wanita itu lemah lembut lu pakai. Nong, Ya bang. apa kabarmu sayang?